En aya aköl cï ɛn baai tak, aköl cït aköl, ba puɔ̈u köök baai, yï rɔt jäl mɛn thiin ba rɔt yök pan Muɔnyjäŋ. Ke ye tɛ̈ thɛɛr wäär yɛn meth apuɔ̈k, en kaŋ bɛ̈n anhom. Rin athɔ̈ŋ yic, en tɛ̈ wäär, ke tɛ̈den cï Muɔnyjäŋ gut aköl, ke ya tïŋ wok aa kɔc cï mɛ̈ɛ̈r roor. Wën thɛɛr ë man abun, en raan piööc theek, raan piööc athek Sultan. Riny thii athek nyïïr. Tik na räm ke we dhëlic, ku moc akɛɛc noonic, ku nyiëëŋ tik dhëlic wɛ̈t athɛɛk. Rin ee luel ka cïn raan cï piny mer nhom. Ka kë bɛ̈n acï liu. Ke yen kënë ya yök në riäk Muɔnyjäŋ, cï Muɔnyjäŋ ë coŋ coŋ ya köl, cï kɔc ke yic tek. Bä thɛɛk bï liu, bï gɔ̈ŋ ë kɔc röt gɔɔŋ bï liu. Ku na cath, yïn jäl baai paandu, yï cin path, cïn akɔ̈n tɛ̈c, ku acïn kë cam, ba jäl ba rɔt dhiɛl Malual. Ku yïn alë bï tem jäl apuɔ̈k, ba tem agok ëtɛ̈ɛ̈n path, ku muɔc yïn miëth cï piny cuɔl. Ba la wan, ba la buɔn cuai, kek ajak, bï rɔt dhiɛl Malual tueŋ. Ke cïn kë yök yïn, ku acïn raan la kë lueel ke yïn. Na la tɔŋ bɛ̈n kan, bï kɔc thiɔ̈i, ku kën la Kenya, ku la kën Uganda, ku la kën Sudan, Khartoum, ku kën Masir, ku kën Australia, ku kën Canada, ku America, ku kën Europe, ku ɣɔn juëc kɔ̈k, agut India, yï China, tɔ̈ thïn ëbɛ̈n en Muɔnyjäŋ. Jɔl wääc kɔc cin ëbɛ̈n bï thök ëbɛ̈n en ciɛɛŋ, en kïn ëmën en nɛ̈k kɔc röt. Bï kɔc aköl wäär wek rɔm, kek aa kääc dhëlic aköl kek dhaŋ, bï kë nɔ̈k. Bï kɔc cï wek röt, cï wek ɣɔ̈k wääc, ba nyandu, ba yiëk keek, wala cï ke yiëk nyanden, kek aa nɛ̈k röt aköl, aye ŋɛk, aye nɛ̈ɛ̈r ë nɔ̈k. Ku nɛ̈k ŋɛk, nɛ̈k en man nyan kën, ku wën wɛɛc. Ee jal yen dëmën, ë Muɔnyjäŋ ja yök, eeŋö bɛ lëu en kën? Na la kɔc këdɛ̈t cɔl social media yic, ku cɔk aa kë thiin nyɔɔt path en ca gɔ̈ɔ̈r, kɔc ala rac karam yï yeth. Bï puɔ̈l tɛ̈ɛ̈n en kënë luel, ku ye wɛ̈tdun yïn ë raan tɔ̈ nou zatu, en la yiëk kɔc nhïïm ya en kë luel. Lɔn yïn Bor, ku lɔn yïn muɔny Agäti, ku lɔn yïn Dhɔŋ Jɔl, ku lɔn yïn Rek, wala Malual, bï ya yen kë la lueel. Ku päl kënë bï lueel wën, kënë yen wɛ̈t en ca gɔ̈t apäl, ku ye lɔn yïn Muɔnyjäŋ Rek, wala Muɔnyjäŋ Agaar, wala Gɔ̈k, wala raan Yirol, yïn la wɛl tueŋ bï ya yen kë lueel. Bï kɔc röt maan, kë cït na jäl athɔ̈ŋ nhom le cï kɔc röt maan, ŋö yic mën? Ca yök. Ye mïïth ke cï kɔc dak, tɛk dɛ̈t. Ye bääny en tëër, tɛk dɛ̈t. Ye piny. Ye kuöc mac cï baai kuöc mac, tɛk dɛ̈t ka ke kä ëbën. Lakin ŋö be waar yic? Eeŋö be waar yic en kën? Wok Muɔnyjäŋ. Na yeku yök, ke lɔ ke bï kɔc kony aköldä, bï mɛɛth kiith cï raan aɣeer pan kawaja, bïk adhuk aköldä, bïk aa Muɔnyjäŋ, ku ka dhil wo nhïïm tak. Mën ya köl, cïn kë lë ba lueel ke yen, hal wala solution, lë ba gäm wek mën thiin jamdiɛ̈n yic. Lakin aa mashakil kä, ke ka wïc ba keek, bï ya ke kaŋ lueel. Ku jäl we thiëëc ëbën, eeŋö bï ye Muɔnyjäŋ bï looi, can bï dhuk tɛ̈ thɛɛr wäär, thek ë röt.